Sahabat Nova, di musim hujan seperti saat ini, orang rentan terkena berbagai macam penyakit. Salah satunya adalah batuk. Selain konsumsi obat dokter, ada juga beberapa cara alami untuk menghilangkan batuk loh, yaitu cukup menggunakan bahan alami di dapur. Apa saja bahannya? Tonton sampai habis dan jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube Nova. Melansir Great Health, kita hanya perlu jeruk nipis dan madu. Perasan jeruk nipis diklaim dapat membantu tubuh untuk mencoba memecahkan lendir dan mengeluarkannya dari saluran pernapasan. Selain itu, vitamin C yang ada di dalam daging jeruk nipis juga berguna untuk mengurangi rasa sakit yang disebabkan oleh batuk. Beberapa penelitian menunjukkan kalau manis dari madu bisa memicu air liur sehingga tenggorokan jadi lebih lembab. Lantas, bagaimana cara membuatnya? Pertama, peras sekitar setengah sampai 1 buah jeruk nipis. Lalu masukkan perasan itu ke dalam teh atau air hangat sebanyak 100 ml. Setelah itu tambahkan 2 sendok makan madu dan aduk sampai rata. Minumlah campuran tersebut selagi hangat. Sahabat Nova dianjurkan untuk minum ramuan itu 1-2 kali sehari. Tapi ramuan ini tidak boleh diminum oleh anak di bawah 1 tahun. Pasalnya, madu bisa menyebabkan botulisme, yakni gangguan kesehatan berupa keracunan yang cukup serius.